Pathen lungsetna ho, phat kidang tah ho, Pathen in eipeuvin ahile. Chujeh chun tuni hin Pathen thu chomcha khat cha hijongle houlim u hitin. Kasei ma bangin tunia ithupi dingu chu ahile, Bible a hin aum chet khel chu ahi deh pon ahivangin, Sappao a kisei henlang hile, His God is God. Ama Pathen chu Pathen tahbeh ahi ti chu ithupi uva mang u hitin. Ama chu koi ham iti ahile Mosi ahin. Mosi Pathen chu Pathen ahi ti chu tuni lungthim a koi u hite. Bible chang gasuhlah nom kanei chu ahile, Potdoh bu Exodus bung 14na phengmai 89 noiya hin veu hitin. Pathen thu chomcha ihoulim diu hin, hiche sunga hi chate ho, aneo ho jong ipaopoh lou diu, thipbeh cha Pathen thu ingai dingu, sot lou ding ahi, pumkhai jong lhinglou maithei kasei ding ahi. Exodus bung 14 chang 19na, phengmai 89 noiya, Old Testament a. Namu chet tauva ahile, hin sim inge katin. Hichun Pathen vantil Israel mihonpi masanga chepa chu akikhindoh in mipi nunga ahung jotan ahi. Chujongle mipi masanga kitol ji meibang lom jong chu akikhindoh in mipi nung lama ading jotan ahi. Pathen in athu ibonchakei uva dingin athah in phatthei eiboh peh tauhen. Exodus Potdoh bu hi bung thum lam hi isim a ahile, Pathen in Mosi akouva, kami Israel te puidoh dinga kasol ding nahi, ti ahi. Keiman Egypt gamsunga um kamite kibol gentheina kamun achung uva tohvaihom hon abol genthei jeh uva akagin u kajatai, ati chu. Hijeh chun Egypt gama kona amaho hi puidoh a, chutengle gam phatah le gam lentah khoiju le bongnoi lonna gam Canaan mite, anina a Amor mite, Hit mite, Jebus mite chenna gamsunga puilut dinga keima hung kumlha kahi, tin Pakai Pathen in alhacha Mosi koma thu ahin seita ahi. Chuchu Exodus bung 3na chang 7, chang 8, chang 9, chang 10 lah chu vele chun hoitah a namu ding ahije. Mosi hi Pathen in asolna hi ada tuntun jeng kati nomin, ijeh inem iti ahile ama hin keima lei kipehpil jong kahipon, amavang dang-o kahi jeh in gache jongleng Pharaoh in keima thusei hi ipi lom jong asah ding ham ti hi agelna khat um ahije. Hitichun Pathen in vetsahna jat chom chom atenggol jeng jong tola koisah le gulsoh, akhutna a-op asuhkhah jongle pha, asuhkhah kit jongle dam. Ajeh a gul thu isei u chu, gul chu alha le tola koi le, tenggol chu tola koi le gulsoh. Mosi akichai ti chu, hijongle la Pakai Pathen in chenlang amei a chun tu in atin ahile, amei a tu ahile tenggol ahi kit tai. Hiche ho jouse chu nakiken ding ahin, hijeh chun nache ding ahiven. Aaron jong nalhonpi jing ding ahi nai, ati ahi. Pathen in mi asol ho tah hi, o, avang u apha thei tave. Adang imacha sei ding umlou ahi jeh a, asei sei chu abol ding uva ahile, gal ajo tei ding u ahi ti chu imudoh thei in ahi. Tunin sopite ho, eiho jong hi Pathen thu a ikimanchah jing uva, chuteng le Pathen in tong ding, tham ding, bol dinga eigotpi ho ibol uva ahile, galjona chu tuni hin ipu Mosi seh in gal jo ding ahipon, eiho tu khanga hon jong gal hi ijopeh ding u ahi ti hi tuni hin ihetchet ding u kadei mama ahi. Hitichun agache lhon tan ahile, hijongle la, hin ting katin. Pharaoh in adonbut in, Pakai kitipa chu koi hija, keiman athusei kangai a Israel kasoldoh ding ham, ti chu adonbut nai. Amani gache uva asei chu, Pakai Pathen in kamite hesohna gentheina kamuna kana ho jouse kajatan, hijeh chun amaho hi hin puidoh ding ni thum lam lhung keiya amahon Pathen ahou vang, Pathen a dinga maicham asem u vang, Pathen ahouna ding u chu, hilai muna chu nahin puidoh ding ahi, ti ahi jeh. Hiti hin ga kisei kit le, kamite hin gamthip noiya keima kin abol theina ding uvin, ni thum lam lhung keiya din soldoh tan, agati lhon ahi jeh. Hijongle la, isei ma bang uvin, Pharaoh in adonbutna chu anal dan chu, Pakai kitipa chu koi hija, keiman athusei chu kangai ding ham, ijeh inem itile, ken Pakai bon kihelouva. Hiche jeh a chu keiman Israel te chu iti kasoldoh ding ham, ti ahi tomin ahi. Hijeh a chu Pathen in athusah chu tampi um hi chu. Chujouva ahin soldoh nomlou ding ahile, athoh diu hi mun 10, jat 10 apen, gam nahise 10 ho chu ihetsoh kei ding ahi katahsan in ahi. Khatna, Egypt gam sunga chu twi jouse thisan asosah theina dingin Pathen in Aaron le Mosi apen, thu apen ahi, ati chu. Hia chu khatna a, asol uva, asolna ding uva chu ahin lhadoh ding uva thu ape chu anun lou phat uvin, Egypt gamsung pumpi a twi jouse chu vadunga hihen lang, ahilouva le hoilai a hijongle thisan aso theina dingin Pathen in Mosi le Aaron thu apeh bangbangin abol lhon tan ahile, twi jouse thisan ahung soh tai, ati chu. Amavang hiche laitah hi Egypt gama mi ho, miching mithem ho, ahile mitphel doi them ho jong chun abol thei uve, ati chu. Hijeh a chu, hiche ho jeh a chu, ilengpa Pharaoh, hiche phat laiya, kum 1279, chule 1213 BC, Jesu pen masanga khang ho, kum kisim suh lai, hiche laiya lengpa chun donsah a jong anei pon, ijeh inem iti ahile, thil kibol ho chu ama mite hon jong ana bol thei thou uve, ati ahi. Anina a chu ipi asei kit ta am iti ahile, ahung potdohsah nomlou, amite ho alhadoh nomlou jeh uva chu, agam pumpia chu ukeng alansah kit u, hiti hin ol ol in, ahiloule achom chom in, chuho sese hi ken description jong, ahilouva le describe jong hin bol ding tapong katin. Thumna a, thousi vaibong alansah gam pumpi a. Lina a, thousi alansah kit. Abana ngana a, gancha thi gamna ahin bol kit na. Gil hon gama um gancha hile ipi hijongle ahin selih ho um kit na. Abana chu gupna a chu uilut ahin natna chu ahin koi kit a, sagina gil lentah tah jong chu ahin lhahsah kit. Getna a khaokhote gamsung pumpi a ahin lansah chu, hampa louhing ahilouva le muchi chivo ho jouse jong chu abonchan hetman lou kah in ane chai uve ati chu. Kona gamna hise thimjin, muthimjin ahin koi kit in. Hiche muthimjin chu aha jin dan dan chu itobanga ding jing a ham iti ahile, khoikhah thei khop in ajing e ti chu. Hiche khoikhah thei khop a jing ahi jeh a chu, ni thum sung chu koimacha chu atouna ahilouleh adinna muna kona chu, atouna muna kona ti taute, kalsong doh theilou khop in ni thum sung chu aum uvin ahi ati chu. Hichan jenga jong chu Israel in, Israel te puidoh dinga Pathen in Mosi Pharaoh koma taona anei ho se chu donpeh in ana um deh pon chule, chujong chu Pharaoh in ngaipeh in jong anei deh pon ahile, Pharaoh koma hin Mosi in thu asei kit in, ahung lhung ding gotna pa vang hi na hitai ven, chate ho jouse insung khat a peng masa penpen thina hung soh ding ahi, atipeh ahi. Hiche lai jenga jong chun Pharaoh alung ahang mama in, hijongle la, Pathen in na atoh got chu tonglou thei in um deh pon ahile, hiche jan lele chun ipi hung soh tam iti ahile, hiche chapeng masa ho hung ga, hiche gamna hise hung peng masa, hung pengdoh chu kichat umtah ahi a. Cha masa ahilouleh peng masa chunga thina ahung lhung tan ahile, Pharaoh chapa laltouna a tou ding lai jakona Soh chapa, Soh pa chate ho, chule gancha peng masa ho jouse chunga jong hiche chu ahung lhung tan ahile, Egypt gam pumpi chu aboncha gei a chun, hiche jan a chun ka le maonan agam chu alo dim tan ahi, ati chu. Pathen in thu apeh ho ngailouva um Pharaoh, chuteng le Egypt lengpa ti jo ding ham Pharaoh. Hiche lai phat a lengpa kahin seitan, Ramesses II. Hiche phat laiya lengpa in thu chujat 10 vei chan jong, ko vei chan jenga jong, amite soldohna lungthim anei hi a, asoldoh nomlou jeh a, asom chan ahung lhung tah vang a chun, aloupi mama ahi, ati chu la. Ipi chan geiya chu hung hitam iti ahile, kidang tah ahitai. Hiche lai hin, ajan jan in, agam pumpiu chu kana hi ahung soh phat in Pharaoh in asohte ahiuvin, hiti chun akap gam tauvin ahile, Egypt mite gamsunga thina chun, thina jeh a kana ogin chu anasat behseh jeh in agam chu akithong hile, ati ahi. Chujeh chun aman Mosi le Aaron henga mi asolin, akouvin katina. Mosi le Aaron chu akouvin aseitai. Kipatdoh lhon in lang, nangnin jong hiche Israel chate jong nahiuvin, nabonchakeiyuvin kamite lah a konin chedoh uvin lang, hitichun cheuvin. Nasei lhon bang banga chun, na Pakai chu kin ding chu kabol tauvin, ahin ti tai. Pathen loupi hen lang. Pathen in na atoh nom chu toh dinga um alhah chu atoh jing ahi. Thil kiboldoh ho le nakitong ho hi Pathen thusah lou khat jong umlou ahi ti hi Bible a imu thei pen u chu ahi je. Vete uvin. Hiche pettah a mihem kana ho hi kave na ahile, kalunggil tah in kangaito na ahile, Isaiah katin ngaidam. Jeremiah themgaovin hiche aseilona hi, hiche jeh hi, hi di o, ti bang chu kalungthim a alangin ahije. Kathusei angai hih uvin, chule nit dinga kapeh ho jong khat jong anit tapouvin ahile. Chujeh chun akisei chengse chu talen ho hi kalhut khum jing ahitai, ati a. Gotna ana mu ho, louchal jeh a thil abol ho, thil gotna achung uva talen hung chu thu hi Jeremiah themgaovin khonunga ana jih in ive na ahile. Hiche ho jeh jong hi ahung hidem ti pa chu kaga seidoh kit nom ahije. Abanin amaho chu che tauvin ahile, vetem uvin. Baal-zephon toh kigalsai lai twikhanglen a chun amaho chun ngahmun ana kisem tauvin ahile. Hilai muna chun amaho hi nungdel kit ding hi Egypt gam a thulhuh khat ana um kit tai. Ipi jeh in lang. Hiche hi 1956 laiya film industry hin boldoh a director tiu hite. Hiche kaga sei jing laijin, chuchu biblical epics movie hin bol. Director a ana pang Cecil B. DeMille kiti pan hiche lekha katin cinema ana tho chu ive na ahile Ramses kiti a lengpa Ramses II Pharaoh a ana ding chu ahile Mr. Yul Brynner ahin, chuteng le lengnu Nefertiti kitinu he si a pang dingin chun Anne Baiter ama hi ni hi ana pang lhon in ahi ati chu. Hiche phat laitah chu kana tamtah um ahi jeh a chu agam a chu ipi soh tam iti ahile. Lengpa chun ama achapa chu a Pathen u 1400 um ho lah a khat amin chu ipi ham iti ahile Amon ahilouva ahile Amun Ra kiti song hoitah a kisem chunga kom a chun, achunga chun gakoi in. Hatal tauvin atauvin chule hiche a Pathen chun achapa chu asuhdam teitei dinga koi hi ama jong ni ijat ham khat hi tao ahitai ti chu. Chijeh chu lengnu, Pharaoh lengnu tiu tin. Aman ajih dan a chun Nefertiti kiti nu chun lengpa koma, ni ijat, jan ijat natao nalai ding ham. Tunia hi, hiche na Pathen chun nachapa damna ding chu ahin sodoh mongmong ding hinam, tin adong tan ahile lengpan. Ka Pakai, ka Pathen chun, ahilouleh ka Pathen in eidonbut in tin, iti jongle kachapa hi hing ding ahi, ati ahije. Hilang jongle hing deh talou hi chu la. Hiche songlim Pathen chun ipi aboldoh sam da ham. Hijeh chun hing jong hing deh tapon ahi. Hijeh chun ahile ama jong chu a cinema athonau chu kaga ven le Bible toh kitoh chet vang chu hitalou maithei ding ahi. Chuche chun ama jong chun a Pathen chu tahsan joulou dan in aumin, chupet tah a lengnun asei chu ipi ham iti ahile, kachapa chu Mosi nathasah ahitan. Ven, tuni hin hiche chemjam hi choijin lang, Mosi nahin tha a, hiche chemjam sunga hi Mosi thisan nat lheh lhu chu kamasanga kakoma nahin choilut kit ding ahi, nadel ding ahi, ati tan ahile, adel tauvin ahi, ati chu. Hiche lai phet tah chu amaho hi Israel te hi Baal-zephon toh kigalsai twikhanglen na chu ngahmun ana sem u ahin. Ahin delte ho hin Pharaoh lengpa Ramesses II hin, nina pa hin, tiu te. Sakol phalai chet, sakol kangtalai phalai chet 600 Chuteng le Egypt gam a sakol kaktalai kimu ho adang dang jouse jong abonchan ahin pujin Israel ahin nungdel uvin ahile, hilai a ngamun aphat nau hin ahin del lhung tauvin ahi, ati chu. Amaho chu hung nai tultul uvin ahile, Israel ho akicha mama jeng uvin ahi, hijeh chun mi abang chun Moses, vetemin, tunia hi Egypt gam a hi ikivui na ding u leiset gam ong lou jeh a, nangman hilai lai hi neihin puidoh u ham, atiu chu. Moses dinga chu anat di dan dan ka ngaito ahile, na mong mong ding ahi jeh, ahivangin amaho chu Pathen in apanpi ding thu hi ana sei tan ahi jeh Moses chun. Hichun Pathen in ahin panpi dingin Pathen henga ataovin ahi ti chu. Idia chuti ni ham, nakhut hin ja in lang na tenggol chu twipi san chung lam chun hin ja temin, atin ahin ja tan ahile kidang thei. Aman asei bang bangin Pakaiyin eiho che ding lampi eipeh ding u ahi, ati bang bangin twi chu ahung kikeh suin alang alanga bangin akigen in ahi, ati chu. Aja Bible ichang isim nau chu ipi ham iti ahile, hiche lai mun chu ahi jeh. I Bible chang sim nau chu. Amaho hung lhung diu hita, sakol kangtalai dimset a hung u hita. Mipi ho jong ahin phah dede hita, chipet tah a chu. Hiche pet tah a chu, ahin phah thei talou na ding uva chu, hichun Pathen vantil Israel honpi masanga chepa chu ahung kikhin doh in mipi nung langa chun ahung pang jo tan ahi. Hallelujah, Pathen loupi hen lang. Hijeh a chu, Pakai vantil chu sepai ho, kangtalai ho toh Israel ho kikah lai chu ahung din ahile, hung thei talou hi chu. Hitabang banga chun chu teng jongle, mipi masanga kitol ji meibol lam jong chu ahung kikhin doh in mipi nung lama chun ahung ding tan ahi, iti u chu la na. Hiche phat a chu meibol lampi chu ahung phat a chu kho mu thei talou u chu, amaho boundary dan a hung umdoh tan. Pakai vantil ahin, chuteng jongle meilom ahin, hijeh a chu. Hiche lai pet tah a chu Pathen in na ahin toh chu, alampi ding u mun on talou jeh a chu Pathen in ami Israel te ding lampi ahin sempeh in, hilai a chun twipi san chu ahung kikeh so tan. Jan khovah kaiyan so lama kona hui nung chun ahin mun in, ahin twipi chu ahung kikeh so tan. Chua chun jingkah ahi phat in amaho chu twi tolgo chunga hin lam ahin jot uva, tolgo chunga chu lam ahin jot uva, twipi chu hung galkai thei dingin aum tauvin ahi, ti chu. Pathen natoh thil kidang ho hi ive na hile, Pathen hi o, atahsan jou ho dinga tahsan um Pathen, chuteng le thilbol thei Pathen ahi ti ahi chu. Tumasang neocha khat lai chun pastor khat in tin ana sei chu, dih kasa ahi, Pathen hi khankho bol Pathen ahi, ati chu. Khankho ngailu Pathen ahi. Akhankho chu ipi ham itile toh ding tham ding ahiloule ipi bol ding ati ho, nit ho le abol jou jai ho a dinga chu Pathen phatah ahi, ati tabang bang ahi. Tunin jong Israel mipite hon twipi ahin galkai theina ding u chu Pathen panglou hile hoiya agalkai mong mong ding u. Twi a chun vatot themkhat chu kijap thei nan tin, akijap ho jong lhung lou ding ahi. Ahivangin amahon ahin pui nunao chapang ho, tehse ho, chuteng le athil avon ho, kangtalai a ahin po ho, chuteng le gancha ijat ham kelngoi hihen lang ipi hijongle hita chu ahin po ho chutoh hung kijot tauve ati chu. Hiche lai dinmun apha phat uva chu Pharaoh in jong amaho nung hi ahin del kit a, asakol ho jouse chu hiche lai mun a chu ahin delkhum kit tau. Pha thei ding dinmun a um nalai. Mipi chu iti linglau da ding ham kati ahi. Alung u dana dong ahitai. Hijongle la Pathen in, i Bible chun ave le chun, sakol kangtalai keng chu atuh tangpi ati chu la, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun, hichan geiya tuhtang thei pa Pathen chu, tunia hi eihon jong ikivoppi uva, inei uva, chuteng le ama a imu uva ahile, eiho sochatna ding le, eiho damtheina ding le, eiho phattheina dinga Pathen in eiho a dinga na atoh jing ding ahi nai, ti pa chu tunia hi isei nom u ho lah a khat ahi je. Ahinla, Israel te ho chu abonchauvin twipi chu agalkai tauvin ahile, amaho agalkai jou jouvin twipi chu ahung kiche kit tan. Sakol a tou ho Israel hin nungdel te ho, Pharaoh ho jouse chu aboncha kei uvin a-oh den tauvin ahi, ati chu. I Bible chu ive na ahile, hiti hin themcha khat akisunin chuchu, ipi ham iti ahile, none of them survive, ati ahi. Israel hin dila hung ho jouse chu aboncha kei uvin koimacha asohcha um tapoi je, ati ahi. Chuchu i Bible a imu thei chan u chu ahin, lengpa, Pharaoh lengpa akinungle kit thu jong chu, chuti louvin sei umpon, hijongle la tuni hin sopite ho, hiche phat laiya cinema iti ding ham, ana bolpa, ahilouva le biblical epics movie ana bolpa chun iti ahin sut kit nam iti ahile, lengpa chu achangsen ahung kilen, ati chu. Ahung kile a, ahile, thangtomna ahi dem cha chu ama changse ahung kile phat na chu lengnu lam ahin jot na, lengnu hi achemjam chu sadoh a, tha ding agot hinte kati ahi. Ahivangin lengnu chun ipi ana sei em itile, "Before you strike, show me his blood on the sword." Sat dinga neigot lai masangin nachemjam peh a Mose thisan chu beh chu neimusah tan, atile, kit e ti chu. Chuche chu ama jong tou ding, tou kit in ipi ahin sei tam iti ahile, touva asei chu ipi ham itile, "His God is God." Mose Pathen chu Pathen ahi, ati chu. Alele ta chu la na. Ahin ipin Mose agatha dinga chemjam ape a, chemjam a chu Mose thisan nat lheh lhu a ahin choilut kit ding ati chu ahin choilut kit jou lou ahi je. Ipi jeh in lang, Pathen tahsan a um ho le Israel mite ho, Mose lamkaina noi a um ho asohcha tauvin ahi. Ahilouva le gal jou ahi tauve. Amavang Pathen in asei a, kamite ho chu ni thum lam lhung keiya, keiya dinga kin eibol thei peh na ding uvin hin lhadoh tan, tia thu chu jat vei ape a, donlou pa gal lel na chu imu ahi je, ti chu tunia hi het chen ding u kadei jin ahi. Hiche chu Pathen in koi apanpi a, koi apanpi lou ham, ti chu vele chun la chu hung kilang ding ahi je, ti chu tunia hi isei nom u ahi. Kamite hon ni thum lam sunga keima kin abol theina ding uvin, tia nahin lhadoh ding ahi ti pa, tuni hin imacha sukeu kau louvin aumin, ahivangin alhadoh thotho vin. Hiti chun ami Israel te ho Pathen angsunga, chuteng le Pathen lungsetna vanga lam hin jotna taoto thu a hung ho, Pharaoh khut a lou ding, thi ding kicha ho chu, hijongle la bitkei chan ahung lhung thei uvin ahi, ti ahi. Hijeh chun tuni hin eiho jong ilam ho nau, iche nau, ilampiu hi Pakai jah tunglut utin, chuteng le Pakai jah hin pelut u hitin, hileu hin eiho jong Pathen in thahat eipeh uva, chuteng le imalam jouse a lolhinna imu thei ding u ahi, ti hi tuni lha hi chomcha isei nom u ahi. Pathen in athu chomcha khat iseina ho ibonchauva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen.